Assalamu alaikum, dear viewers. How are you? I hope you are doing good. Today, I will share to you 50 pure Arabic long Islamic girls' name with beautiful symbols. Aliyatun Nisa, Amatullah Zahra, Badrut Duja, Duriyatun Nur, Fakriyatul Islam, Galiatul Ruh, Hafizatullah, Husniyatul Nur, Ifatul Kulub, Jeliyatun Nisa, Kamilatul Akhlaq, Karimatul Qadr, Lutfiyatul Rahman, Mahbubatullah, Majidatun Nur, Malikatul Kulub, Marziyatullah, Mukaramatun Nisa, Munawaratun Nur, Mukaddasatul Islam, Nabilatul Aslak, Nabiyatun Nur, Najiyatul Kulub, Kuratul Ayun, Rafiatul Qadr, Rahimatul Kulub, Ridwatun Nisa, Sa'adatul Akhlaq, Safiyatul Islam, Salihatul Akhlaq, Samihatul Kulub, Saniyatun Nur, Sharifatun Nisa, Siddiqatun Nur, Sumayatul Akhlaq, Tahiratul Kulub, Tasnimatul Jana, Ulyatul Qadr, Wadiyatul Amana, Zahiratun Nur, Zakiyatul Akhlaq, Zinatul Islam, Zukhriyatun Nur, Amatullah Zahra, Nuratul Huda, Basiratul Kulub, Hidayatul Islam, Jamilatul Akhlaq, Zinatul Quran. Thank you for watching.